Burun ameliyatından sonra horlama düzelir mi? Bu hastalarımızın sık sorduğu sorulardan biri. Horlamanın tek sebebi burun tıkanıklığı değildir. Dil kökü, yumuşak damak, bademcikler, kilo ve uyku pozisyonu gibi birçok faktör horlamaya neden olabilir. Eğer horlamanın önemli bir nedeni burun tıkanıklığıysa septorinoplasti sonrasında hastalarımızın büyük bir kısmında belirgin düzelme görülebilir. Ancak her horlama şikayetinin sadece burun ameliyatıyla geçeceğini söylemek doğru olmaz. Bu nedenle horlamanın nedenini iyi değerlendirmek ve gerçekçi beklentiler oluşturmak önemlidir.